зударий иштта ойхьаза бахар а, и бехк а кхечу нехан бу божарше. Хаа дезара цунна, нагахь санна нехан зудчуьнца шен бакъо йоцуш и вистхуьлуш валахь, кхана хьайчуьнца кхиниг вистхир вуй. ТӀаккха тахана ахь чудоуьйтуш долу нахана эхь, иза кхана хьуна кхечо чудохьур дуй. Цундела нагахь санна ахь нехан цхьа йоӀ дакъаза яккхахь, цуьнца зина дахь, хила там бу хьуна хьуна бекхам а кхана хьайчуьнца кхечо деш. Иза гуттар а ирча боьха хӀума ду хьуна. ТӀаккха хьуна хала хир ду, амма хьуна халахетарах бала пайда хир бац хьуна. Хьо дохко а вер ву, амма хуьлург хила даьлла хьуна. Цундела хӀора къонахчунна тӀехь ду хӀора йоӀ ларъяр. И цхьа гӀийла елахь, и эхь доцуш елахь, и хьийзо ма гӀерта, и Ӏеха ян ма гӀерта, и тило ма гӀерта, цуьнгара цхьаъ даккха ма гӀерта. Хьайн йиш йолуш санна хьажа цуьнга, цуьнан дола де, муххале а и галйолуш елахь, и нисъе, аьлча и хьуна тӀеян кийча елахь, цунна тӀе ма гӀо. Къонах волу стаг, иза къонах ву хьуна шен дегӀан дола деш валахь. Шен дегӀан дола деш хила веза хьуна къонах. Шена тӀе цхьаъ зуда йогӀуш елахь, шега цуьнца хила бахь, хуьлуш воцуш, шен дегӀан дола деш верг ву хьуна къонах. Дукха зинаш деш верг, дукха нехан зударий галбохуш верг и къонах ца хилар ду муххале а. Цундела и зуда ларъяр боьрша стагана тӀехь ду, боьрша стаг ларвар зудчунна тӀехь ду. ХӀора нана, хӀора зуда иза нана ю, йоӀ ю, йиша ю, хӀусамнана ю. Иштта хӀора стаг а да ву, ваша ву, деда ву, цӀийнда ву. Аьлча цара вовшийн лардан дезаш ду и сий, и пусар а. Вай а иза суннате ма-хьаьжжина дан а деза. Аьлча пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, ма леладара. Церан наноша ма леладара. Иштта кхидӀа болу вай Ӏеламнаха бийцина болу, церан наной ма-хиллара, хила безаш бу кхидӀа болу вай зударий, къонахой.